wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Hai mi, bret that lagoe. Kibi seumangat bacut mangat seumangat ulôn tuan di watèe nyoe. Lôn ulang dengan saboh pantun. Ini talam bukan sembarangan talam. Di dalam talam ada buah cengkeh. Ini salam bukan sembarangan salam. Ini salam dari Teungku Mursal Desa Keh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Alhamdulillah ala ni'matil iman. Alhamdulillah ala ni'matil hijrah. Alhamdulillah ala ni'matil ukhuwah. Puja beserta syukur geutanyoe puwoe keupada Allah. Seulaweuet geutanyoe puwoe keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana Nabi Muhammad ka lheueh geumé ajaran Islam dari phon idéh dari Meukah Al-Mukarramah seuhingga Madinah Al-Munawwarah, seuhingga keunoe troh keunoe u Aceh Seuramoe Meukah. Jinoe hai mi beuneuteupeu, Aceh geutanyoe lé kon Seuramoe Meukah, tapi Seuramoe nyang ka beukah. Keujeuet mi, kareuna nyan mi abéh anco dum umat-umat Islam, abéh anco dum pola-pola pikir umat Islam. Penghormatan saya kepada dewan juri yang mulia, penghormatan saya kepada MC, penghormatan saya kepada seluruh jamaah, dan penghormatan saya kepada santriwan selaku harapan bangsa dan santriwati selaku harapan pemuda. Lôn mi lôn tuan lôn beudôh dari Nibong. Lôn jak keunoe sampoe troh u kot keunoe u ateueh panggong. Ingin lôn neuk peugah saboh sirahat ataupun saboh mauizah nyang berjudul mi Pemuda Nanggroe Aceh Darussalam. Nanggroe Aceh merupakan saboh nanggroe nyang gentar dengan akidah dan ajaran agama. Adat istiadat budaya hana lewat dari garéh kaedah agama nyang mandum-mandum nyan ka lheueh geubantu dan geubingkai dalam saboh kanun-kanun nanggroe Aceh. Dari phon masa Sultan Iskandar Muda, kanun-kanun nyan ka lheueh geubeuntuk dan geujalankan seuhingga mi nanggroe Aceh geutanyoe jithèe lé kafé luwa. Nyang mana nanggroe Aceh merupakan saboh nyang na keuyakinan adat istiadat budaya droe. Nyang mana udeb nanggroe Aceh watèe nyan taat keupada Allah, kuat dalam beribadah, sapeukun samupakat, sang seunasab bak doa. Tapi mi beuneuteupeu mi, Aceh nibak uroe nyoe hana lé adat istiadat budaya, ka jigantoe oleh aneuk-aneuk cucoe bangsa sendiri. Adat droe tan jipakèk lé, budaya droe tan jitueng lé, ka abéh jigantoe deungon budaya Beulanda kafé. Man mi, meunyoe lagèe nyan curak-curak peumuda geutanyoe nyang jinoe, kiban mi, kiban akan troh nanggroe Aceh ukeue, akan hanco nanggroe Aceh nyan, han akan göt lé nanggroe Aceh. Maka mi, sigohlom nyan mi, tajok aneuk-aneuk geutanyoe nyang mantong-mantong ubit keudéh u dayah, tapeuturi aneuk geutanyoe deungon teungku-teungku dan gurèe-gurèe dan para ulama. Nyang sangat meundarah até ulôn tuan mi, padub buleuen-buleuen u likot keujadian di kota Banda Aceh, teumasuk di kota Lhokseumawe teusendiri. Ka abéh jibongkar Kapolres oleh Kapolres teumpat perzinahan aneuk Aceh. Ramé mi aneuk Aceh nyang ka jigulonte, ramé mi aneuk Aceh nyang ka reuloh, ramé mi aneuk Aceh nyang ka peubloe narkoba, ramé lom mi aneuk dara Aceh nyang ka peubloe atra mi kawan luwa. Maka mi, meunyoe lagèe nyan mi peumuda-peumuda Aceh, Aceh nyoe akan han. Pakon hamil sagoe nyan, galak that hamil sagoe nyan. Geubri aneuk dua boh teuk ka meu-eu dot. Ka han lé, ka han lé. Bèk galak hamil ilèe. Nyang lôn peugah sayoe hanco mi. Akan hanco saboh bangsa. Karena göt bangsa nyan sangat that peungaruh deungon peumuda. Meunyoe göt peumuda jinoe, maka insya Allah bangsa geutanyoe akan göt. Teutapi seubalek jih, meunyoe brok peumuda jinoe, maka akan hanco nanggroe Aceh ukeue mi. Maka mi, daripada nyan mandum mi, mari geutanyoe sama-sama tabimbing aneuk geutanyoe, tapeuturi jih deungon pesantren, mangat jimeurunoe akhlak-akhlak nyang gét, mangat jeuet jisingoh jimat bansa ukeue. Jinoe mi, ramé taeu peumuda jinoe nyang ka reuloh mi. Ramé peumuda jinoe nyang ka peubloe narkoba, mabök sabé, pungo ganja, galak meujudi, hobi meuzina. Nyan lagée nyan peumuda-peumuda jinoe mi. Man éh jeuet tamat ukeue keudeh peumuda, ci neusot lé. Han akan jeuet tamat mi, maka mi, dari mandum-mandum mi. Nak jok lah peumuda, aneuk geutanyoe teumasuk, cucoe geutanyoe teumasuk mi, nak jok lah keudeh u dayah. Mangat jiteu'oh kiban iéleumé agama, mangat jiteu'oh singoh ipimpin nanggroe geutanyoe, bék sampoe igantoe lé budaya Beulanda kafé. Jinoe mi, ramé peumuda nyang ka reuloh, tiep malam minggu taeu mi, jicok Honda Warrior, kiban beutôi Honda Warrior? Nyoe lagée nyan. Nyoe kan, ijak u rumoh nyan, jak tueng soe mi, jak tueng cewek nyoe. Man itanyong lé ureueng, man teungku kiban peumuda-peumuda ukeue, kiban nyan hi peumuda akal lagée ulôn tuan. Ha, ci neu lé. Ha, lagée nyoe peumuda-peumuda penerus bansa, ha. Nyang na deungoe kiban cara peugah haba. Ya kan? Han keuh lé lagée nyoe. Beutôi mi, ya? Maka biet bék teuh keu peumuda, na aneuk-aneuk singoh nyang icok Honda jak tueng cewek, bék mi. Neubi lagée lôn tuan, ikot lemah lagée nyoe, ha. Ha. Na jari dak lom kiban ma. Nyang ban beuhi geutanyoe peumuda nanggroe Aceh. Nyoe. Bék sampoe meuah cakap mi, bék sampoe ijak awak luwa, sampoe rumpok tamong ie di dalam punggong, nyang meuah cakap mi. Bék sampoe lagée nyan mi, nyoe. Maka jok lah aneuk geutanyoe u dayah, mangat iteu'oh kiban Islam nyoe. Islam nyoe teungku na geupeugah lam saboh hadis kitab Matan Arba'in, hadis keulimong teungku. Hadis keulhèe mi hana lôn suah dalam kitab Arba'in nyang diriwayatkan oleh Bukhari wa Muslim. Kiban su hadis jih mi? Hadis jih mi, An Abi Abdirrahman Abdillah Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buniyal Islam ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa shaumi Ramadana wa haji baiti. Limong boh mi peumuda. Maka mi, limong boh jinjang ureueng Islami. Maka keusimpulan dari pidato ulôn tuan, mari mi sama-sama, mari peumuda-peumuda nyang seubaho nyang lôn seulangkah, mari peumuda sama-sama geutanyoe bangun Aceh nyoe beujaya. Bék sampoe budaya geutanyoe diganta deungon budaya luwa. Bék sampoe adat geutanyoe diganta deungon adat luwa. Meuseu hai peumuda-peumuda nyang ngon-ngon ulôn tuan, meunyoe geutanyoe ka jiganta budaya luwa, ka béh jipeubloe barang luwa keunoe u Indonesia, ka béh jipeubloe barang luwa keunoe u Aceh. Nyan hana peue harab lé mi akan maju nanggroe geutanyoe mi, hana peue harab lé akan hanco nanggroe geutanyoe nyoe mi. Maka mi, mari sama-sama tanyoe tajaga aneuk geutanyoe daripada keumaksiatan, daripada pembunuhan, daripada perzinaan. Mi, na kheun lam saboh lagu. Neudeungoe mi. Peumuda nyang na di bumoe Aceh, bék teupeh tanyoe deungon narkoba. Peumuda gata harapan nanggroe, bék lalo deungon budaya luwa. Meujudi rata jurang dalam gampông lalo riba. Meujudi rata jurang dalam gampông lalo riba. Keuhi donya geuneuk simpong, beuncana tron ka deuh tanda. Nyan mi kheun lam saboh lagu. Nah, mi, maka mi bék sigohlom na aneuk-aneuk geutanyoe, cucoe-cucoe geutanyoe, ataupun peumuda-peumuda Aceh nyoe, toe keupada narkoba mi. Kaum mak nyang berbahagia, kaum ayah nyang lôn peumulia. Pemuda adalah harapan bangsa. Gét peumuda jinoe, maka akan gét bangsa ukeue. Meuseu brok peumuda jinoe, maka akan brok bangsa ukeue. Marilah hai mi sama-sama, geutanyoe ka sép geuhét noe mi. Marilah sama-sama sigohlom lôn kheun, lôn kheun deungon saboh pantun. Jeuet mi lôn kheun deungon saboh pantun. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya numpang mandi. Kalau